นิลาทุโซงไงฮอโจเซนบอนเจ้าวินิลาพาทาลัมเซปเทมเบอร์นิชิมสอมเลซิมนีทิวส์เดนิคุอินจงนิลาทุโซงไงกิดฮิตีทุโซงไงเตาฮิตีคุกกี้สตูดิโอ Organization KSO the NCR President ปูเปาจะคุบกุยเตน Republic TV discussion อาทุเซฮอสุทิงนะ clarification ขัดอันโซโดเอ็นโรเกตเลปุ่มปีกิบังโลฮิดันทูหอนพงโดเอ็นปุ่มปีกิติฮีคุกกี้ฮอนขังมัสลายาคิปัดอันซิมซิงโอกัลมันจะอาหินเกย์มันก็ทุเซฮอเจ้าสิจัวปุ่มปีก็เซนอาหินโรเกตก็เซนอาฮิปุย Republic TV discussion TV อาคิโฮลิมอาคิใจใจจนกูกิฮอนกัลบอลในอินโรเกตอมังเจ้าเวทีนเอาคิทังไปงาลตันเกนก็เซจัวโรเกตอาฮิปุนเกย์มันมีหอสุกิจัดนดิงอาก็เซฮิปุนสุเลกัลมันจะที่จัดตาโรเกตก็เซนจงอาฮิปุยปุ่มปีก็เซนจงอาหินเกย์มันก็ทุเซจัวโรเกตโตอันเมเบโอฮิโบวิตินปูเปาจะคุบกุยเตนสุทิงนันโบเลสุเลปูเปาจะคุบกุยเตนเซนาเกย์มันทีวีดิสคัสนะก็ฮูลิมนาก็เซจัวหาดังฮิปุนกัลคิดเอาเตนินอลังอลังอินกัลมันจะปุ่มปีโตบังหออมังเชอวีกัตเยฮิตินอันพงโดอินปูเปาจะคุบกุยเตนทีวีดิสคัสนะฮูลิมนาปุ่มปีจงจางทูอเซนจงฮิเตดิงหินหินลา Republic TV อังกอร์ปันโรเกตนมังเจ้าเวทีงอนอบอลชัวปูเปาจะคุบกุยเตนกำมังเวเกยหอมันชัวปุ่มปีฮิโบเวทีอันเซยฮีNational Media หอ International Media หอและ Local Media หอฮิโลและตอกโซหออาปังฮอนเซฮิลอันในข้าดิวฮีเมลมาฮอนอาจารย์ที่เกยูอฮิเซนน้ำปีกิปัลนเทดิ้งทูหออาโดนาอมติงและโดนบุตรเตะกุลวากิเฮนมอสาฮีน้ำปีและอามานูอามาปาดิงาดำนะฮิดิงาฮีไม่เลยเสียโซขัดก็มี spokesperson คุไรจามอัฐบากิติปันจุดที่โรเก็ตจงจังทูจู XR หาตินอันหลังสบินกูคิดเห็นโรเก็ตอามังชาวินกูคิดเห็นโรเก็ตอามันจะนาวทูหออามาฮอเลมฮอนอคิพูนโดตาววีกูคิดฮอนเป่าจะคุบกุยเตจูสุทิงนาอบอลสะหิตินอพงโดเอ็นสุเลปูเป่าจะคุบกุยเตจุงา FIR กิจิลุดดิงฮิตัน National Security Act NSA กิบุลคุมดิง non bailable ติจูเบลาลาโดเทฮิโลดิงอัลฮอมเปนาหลักุบสุงกุลตังดิงฮิตินคุไรจามอัฐบากิติปัน X กิติมาสังา Twitter กิติsocial media platform จุนอันสุนินเซลอนุมเตนอนุมตาวินตินจงคุไรจามอัฐบากิติก็มี spokesperson ปันอันพงโดเอมันปูรา drone bomb กิมังจะดานากิเซฮอเล rocket กิมังจะดานากิเซทุกิทังหอจุงจังทัวAssam Rifles Director General อันฮี DZ ลุยตูนายจานกิเขลโดปา Lieutenant General Pradip Chandran Nair อามินโซมาพีซีนายเรนเซนามันพูดกำสงากาเลตุลหัวโดรนมังจ้าบอมกิขิคุมนั่นแหละโรเกตฮิโลและมิซาลกิมันจ้านาอุมพูนบอมกิมังจ้าดานากิเซหัวชัวกุกิเตนอากิซิมทูฮาวปุ่มปีหัวอหิโบเวตินตอกโซอบอลนาวขัดจนอามาปันอันพงโดเอสุเลเอเรลบอมบิงและ long range missile หัวกุกิฮอนอามังจ้าโปเวติอาเซจิงเซจงฮิโลวินกูรุคุมนาทีนาตูนูและอาจานูจงชัวPostmortem examination report dung zuyen bom halin ase kha athi a hipon mei chang leng le hon a kha hibo vetin ama pan an phung do e Meilhei CSO kokomi students front holam kai ne in Meilhei students son zan hi halam September ni sim ku ni khuchun kiphinna na sata na bolovin police auto anakino tu nawin students tamta mi som ni legit vel an kitong khawin police ozong akitong khanu movie Student leader Hon, Chief Minister Le, Manipur Governor and Kimu Piwin, Charter of Demand Tisungi and Anapilud Hocho, Nidan Somni Leli Sunga Subulit Ahilova Hile, Chief Minister Banglo, Governor Chena Rasba Vanzong Hal Hading in Ginan Bolovin, a partibu Nidan Somni Leli Sung, Ngado Nadingin, Meilhei Student Ho, Miza Sagi Vel Hocho, Imfal Kopia Khwairam Bambazar, Amin Soma, Ima Market Anum Kova Hidanin Akisayin. Izemtia nidan somni leli sunga limana bol hall government in asubulit lova hile Bangladesh gam sunga student ho kiphinna tobang hila kiphinna bol Meilhei Student ho chun Center for So la do na ding le Unified Command Biren tu sa hi na ding chule security advisor khel do ding DGP khel do ding chule student hon ale khasim na hova ale khasimu phata azom jing theina ding wa gale tol su be ding ti a kiphinna an bolo hi Chuchi Meilhei Student ho kiphinna chu tuni kun jong an chila jingin
Imphal West Imphal East le Thobal Deputy Commissioner Hon curfew na phung do win Meilhei Student so chun MLA misom nga hon adin muno asu chet diu a hi lo le MLA misom nga ho resign ki bol hen tin MLA ho anano win tu chung ga le tul hi India government in kuki ho mangcha a agu gala Meilhei ho chunga gal abol hidanin an phung do vi Manipur Chief Minister Biren le a ministers hon Manipur Governor pa na kimu piwa demand an pelud ho to hichi Meilhei Student hon demand a pelud ho hi akibang thimin Manipur State sunga sipai ho chunga thaneina Unified Command hi Biren Singh khut a koiding Meilhei hon agal bol hi phata a machal piding to gun ase mo hite ding in kisayei Meira pai bi kiti Meilhei nupi hon jong zan hla chun kiphinna na sata na bolwin Meisel an kidet uvin Imphal khopia thang meibana kipat an kipan do uvin lamlin ho an zui uvin Ima market le Kangla Western Gate chan an ki zod uvin Meilhei Student kiphinna bol ho ima ke thila ho chu an anung thobu ve kiti Meilhei CSO kokomi holoin public emergency an phon do chu withdraw na bol uvin kokomi na seina wa school hole college ho exam lai ta hi zen kiloi khom na chum ho organization chum hon nge na ahin bol ziwa chuchi public emergency an ki phung do sa chu kilado hi tin a phung do vi Meilhei Student hon Imphal khopi le Thobal khopi sunga boina an su sa anung vin state government hon Meilhei district ho bo hitalovin Manipur state pumpi a ninga sung tuni kho thalam ni sim som ni thalam ni dan thuma ki pat aung lungding thalam September ni sim som lenga sangni le som ni le li ni thalam ni dan thum chan hop dingin Manipur pumpi internet kha taw vi Meilhei gam sunga boina chi thla jing to kilhonin state government in Zini ko September ni sim som le khat le thai ni ko September ni sim som le ni chan school ho le college so holiday ti chu suti an phung do ki taw vi Zani thalam September ni sim ko ni kho chun Committee on Tribal Unity ko tulam kai nein kangui ko pia mi pi ki phinna na bolovin Meilhei hon ku ki te thagam so helding a got ta zewin ku ki ho to Meilhei ho avela cheng khom ki thei ka hi ta po ve tin declaration kiti thupon do da khat an bol taw ve a khat na kuki cha ten ka pu ka paw vin ei da tha pi o ka gam sung ho ven bit na dinga thisan phal nga ma pan khala jing ding o hi ani na ka khusung ho bulua hongkun ho na sata ka le thu ding o ka kinung chon lo hil ding o hi athum na Manipur government ho kuki cha te do na chon na ho ki be jingin izakaya kuki cha te su nem ding su beiding ego jingwin gamlei si lapi ding ego jinguvi chuti hi ji chun Manipur government to gon ho zo si kuki cha ten tin le ha thu a ka do dal jing ding o hi chule ali chan na Biren Singh lam kai na Manipur government in governor hinga nge na pelud ho point gate ho zo si chu kuki cha te man tha na ding jeng hi ji chun chuchi Manipur state government hon ato gon ho chu thisan sonom jing Meilhei mi pi ho le Meilhei thingnoi mi gam tum del ho lung hol na abolo hi ji chun Meilhei thingnoi mi ho phata a ki thu pi jing Manipur state government hon chuchi dimana bol ho chu kuki cha ten kapom lo hilding o hi tin aphong do win chule anga chan na thisan sonom jing Meilhei nam se ho to achum chuma ki vai po na dinga kuki ten diban ka bolo union territory with legislature chu kadin pi cha khe win thildang him to ki he thelo hilding a hi ji chun kuki cha ten ka thanei na zo siu kalung le tha zo siu kapat owa kalung tub ho ka mol so ka sewa pan kala jing ding o hitin Committee on Tribal Unity ko tulam kai nen mi pi hon declaration khat an phung do ve thu so chan hen ki chai tai thu so ngai ho zo se na bon chawin mang pha